My people, who dey zuzu? Wetin I dey hear and wetin dey play? Eh? Bella Shmurda o, come here o. Your matter don reach our table. We know say you be Mohbad friend. Na now we wan know wetin dey play. Omo, my people, make una come hear matter. Hey! If this matter na true true, hey, you go tell us wetin dey happen o. Right now, dem dey let us know say Bella Shmurda don carry Bumi comot from Mohbad house. Say e go rent mansion for am, wey dem dey pay 6 million per annum. He did not stop at that. He equally put am on a payroll. Go dey pay am 400,000. Wetin, every 2 weeks? Hey, hey, hey. Wetin dey play? Hey. My people, when I hear wetin dey play, the thing tire me. I actually try to get in contact with the blogger, Buki. I never fit reach am o. But wetin make me fit come blog this matter be say, the girl talk say, if na lie im dey talk, make Bella come meet am, make e come argue, make e come confront am. E say im get every proof, say everything dey im hand. My people, make e no be say I just dey talk am because I wan talk. Make una come hear when the babe by herself dey talk how everything dey happen. My people, this life, e get as e be o. Bella Shmurda ti move Wunmi kúrò nínú ilé yẹn secretly. Ó lọ gba another ilé fún 6 million a year. Okay. Ẹ bá mi bí Bella Shmurda, bàbá Mohbad yìí, ó mà ti wà nínú ìṣẹ́ látijọ́ yìí. Kò tiẹ̀ sọ pé ó máa gbálé two bedroom fún bàbá Mohbad, Bella Shmurda. Wunmi ò gbénú ilé yẹn mọ́. Okay. Ẹ lè ráwọn èèyàn kan lọ check ẹ̀. Wunmi ò gbénú ilé yẹn mọ́, kò gbélé Lẹ́kí tóun àti Mohbad jọ wà yẹn mọ́. Okay. Wọ́n ti move, Wunmi ti move lọ sílé 6 million per year ní Lẹ́kí ńbẹ̀ yẹn. Okay. Bella Shmurda dẹ̀ ń fún Wunmi ní 400,000 every 2 weeks. Eh? Okay. Tí bá parọ́, ẹni kó wá debunk mi. Ooh. Bella Shmurda, I'm showing this to you. You are not clean. Ṣé Bella Shmurda ti gba owó kan? Àbúrò àti Wunmi jọ move owó kan gbà tí Mohbad kú ni. Ẹ bá mi pe Bella Shmurda. Hey, Bella. Bella Shmurda lọ gba ilé 6 million fún Wunmi ní Lẹ́kí. Ó dẹ̀ fún, I am very sure. Ẹni kó wá debunk mi. Bella Shmurda. Ẹ ṣe ẹ lọ, ẹ kọ́kọ́ mú àwọn èèyàn kan lọ wo ilé Lẹ́kí yẹn bí wàá Wunmi yìí gbé bẹ̀. Wunmi ò gbé bẹ̀ mọ́. Huh? Oh. Bella Shmurda ti move Wunmi kó bẹ̀. Ó ti move ẹ̀ lọ sílé 6 million ní Lẹ́kí. Ẹni tó bá mọ̀ yàn Lẹ́kí níbi tí Mohbad ń gbé, ẹ lọ wo bí Wunmi yìí wà bẹ̀. Hey. Hey. Ó ṣe secretly. Transfer to transfer. It is for real. Yes. Transfer to transfer. In to in. Anywhere. Quote me any, yes. Fún ní 400,000 every 2 weeks. Hey. Ṣé wọ́n jọ, wọ́n ti ń pín owó Mohbad kan ni? Really? Kò yé mi. Ṣé Bella Shmurda ń jẹṣẹ́ Wunmi ni? Ew. Àpapín ni. Bella Shmurda ní bàbá Mohbad nílẹ̀. Ó rí pé bàbá Mohbad need help. Kò help ẹ̀. Why Wunmi? Why changing house for Wunmi? Irú ìfẹ́ wo? Evidence mọ́. Irú ìfẹ́ wo nìyẹn? Kí ló mú Bella Shmurda tó ṣe gbé Wunmi kúrò ńbẹ̀? Yes. I'm saying, ẹni kó bọ́ta, ẹni kó lọ bá bẹ́ẹ̀. Bella bọ́ta, come and debunk this. Àwọn kọ́ tó bring it up. Ẹ kọ́kọ́ bá mi lọ sílé tí Wunmi ń gbé ní Lẹ́kí. Gbogbo àwọn tó bá ń wò mí lọ́sàn-án, tó ń gbé ládùúgbò Mohbad, ẹni kó lọ wo ilé tí Wunmi ń gbé Lẹ́kí tí Wunmi bá ṣì wà ńbẹ̀. Ew. Mo sọ fún yín pé I know a lot. Jesus. Wọ́n máa mú wá fún yín díẹ̀díẹ̀ ni. Oh, oh. Bella Shmurda. Mo ti jọ yẹn pé mo tẹnu mọ́ Bella Shmurda, mo wá fún gan. But mo yìí ń gather information mi ni. Now, ṣé Bella Shmurda ti gba owó kan ni? Àbí Wunmi ti, bí Mohbad ṣe Wọ́n ti ṣe transfer síra wọn. Wọ́n sáré transfer. Ṣé mo gba account Wunmi? Ẹ bá wa pe Nigeria police tó bá fẹ́ justice. Kó gba fóònù Wunmi, kó hack ẹ̀, kó wo gbogbo information tó wọlé. Kó dẹ̀ lọ wo account Wunmi, gbogbo transaction tó wọlé tó jáde. Ew, Bella Shmurda. Ìwọ iná. Hey. 200,000 péré ni Bella Shmurda fún bàbá Mohbad láti jọ́ tí bàbá Mohbad ti kú. Yes. Hey. Ó dẹ̀ pé ọmọ yẹn ní best friend ẹ̀. Ó dẹ̀ lọ secretly, ó lọ gbalé fún mi. Ó tún fún ní 400,000 every 2 weeks. Bella Shmurda, if I'm lying, take me to court. Fún mi níwèé court. Did you? Ó sure fún Bukky. Tí ò bá sure fún Bukky, kò ní jáde kó sọ. Ẹ lọ sílé tí Mohbad gbé tẹ́lẹ̀ fẹ́. Ẹ lọ wò bí Mohbad yìí ń gbé bẹ̀. Hey. Ẹ bá léèyàn nítòsí bẹ̀. It's a big disappointment. Kí Bella Shmurda wá sọ fún wa reason tó fi move Wunmi. Ew. Reason tí Bella Shmurda ṣe move Wunmi lọ sí another house tó dẹ̀ fún ní 400,000 every 2 weeks. Ah. Ìgbà owó kan lórí Mohbad ni, ṣé wọ́n ti wọ́ owó nínú account Wunmi? Wọ́n ti wá owó, wọ́n ti ṣe transfer. Gbà mélòó? Ṣe bórí fóònù ni? Ṣé gbogbo yín rántí tó bọ̀dọ̀ tó sọ pé, "I will take care of Liam"? Yes, boy. He's my boy. He's your boy. Àdéhùn mi máa ṣe DNA. Ah, DNA, sure banker. A máa ṣe DNA. Yorùbá sọ pé wọ́n na Mohbad lọ́dọ̀ àwọn Naira Marley, ṣe rántí? Ṣé gbogbo yín rántí? Bàbá Mohbad sọ statement kan. Ó lóun fẹ́ lọ bá Naira Marley. Ó ní but ọmọ òun sọ fún Àṣírí ńlá. Ọ̀rẹ́ òun wà ń bẹ̀, Bella Shmurda. Bàbá yìí lè dáhùn pé òun mọ̀ pé tí Bella Shmurda bá wà ń bẹ̀, ó wà okay. Bàbá tó lè mọ̀ pé ọ̀rẹ́ tímọ́tímọ́ ni, ó lè ṣe orí burúkú yìí. Bàbá yìí ní ìdánù náà. Ta ni ò bá mú bàbá yẹn kúrò nínú Ìkòròdú tó wà? Ẹ sọ pé ibi tí bàbá yẹn ń gbé jìnnà. Ṣùgbọ́n ó lè lọ gba ilé fún Wunmi from Lekki to Lekki. Ẹni tó bọ́ta kọ́ debunk nǹkan tí mo sọ. Una dey hear matter. Una hear wetin dey play so. Bella Shmurda, wetin dey happen? Abi something dey underneath wetin you dey do for Wunmi now? Mohbad money wey e dey come in right now. How una take do am? You know wetin dey happen? For you to go rent house, 6 million per annum for Wunmi, which kind love be that one? Abi na Mohbad money na una dey use? Eh? Because me, I know say you no go fit use your own money rent house for Wunmi. That amount too much. You no go fit do am. If you actually do am, na be say na Mohbad money na una use. You need to come tell us wetin dey happen. Papa Mohbad dey for Ikorodu. Una, you see the house wey e dey. You no do anything for am. Na only 200,000 pere na you give am. Only 200,000. But you fit rent mansion for Wunmi for 6 million. You dey give am how much? 400,000 every 2 weeks. No, you put am on a payroll. No, something dey underneath it. If na true, because wetin make me even dey bold enough to even blog this matter be say the babe talk say if na lie she dey lie, e say make you come carry am go court. Na im make me even blog this matter, because my channel, my page, we no dey come talk lie for there. We dey talk the matter as e be. The only reason na be say im talk say if she dey lie, Bukky say if she dey lie, e say make you come carry am, make you carry am go court. Im dey wait. Im dey wait for you. But for me, me, I know say you no go get money reach wey be say you go use 6 million of your own money go rent house for Wunmi. The money wey you take rent house for Wunmi, how you take get am? Through who? Na Mohbad money una dey use wey we no understand. Because we know say a lot of Mohbad money, e dey go different places. So we need to find information. Where police, make police go check Wunmi phone. Even this Bella Shmurda, make una check him phone. We need to find the transaction wey dey take place. My people, una dey hear matter. Na my own I talk o. Whatever una feel concerning this matter, when I stand up for una, oh yeah, my people, make una put am for comment section. This one no be small something. A lot of revelation, unveiling of secrets, na im dey take place now. We move, my people. I'll see you guys in my next video. May Baba God make he bless una for one love and have a nice day. Bye.